All of you, you're blessed. You're all blessed children. You all have, you know, you're gifted in different ways. And we thank God for you. Mama, thank you for being a good mama. Daddy was a friend to these children. And nĩwĩsĩ nũmanyaa. No new'a andũ maneena relationship ĩla kĩla mwana waĩ na ĩthe. Kwoou ithyĩ tĩtũngĩa daddy mũvea. Na vala watiwa mami, mahali umewachwa. Nataka kukwambia, I'm a widow. I lost my husband 8 years ago. You need to be strong. You have to be strong. Wenda kũĩa lika bedroom wĩe methoi mathele. Lakini waumala, umale wĩ strong. For the sake of the children and the church. Nĩwatiwe kanisa, na wĩa wa Ngai no wĩka ata? Wĩa wa Ngai no wende, you have no choice. Ndwĩ na choice, ndwĩ milou, ndwĩka ata? No ũsiasya kyaũ? Mbee, kwoou, tĩmbwe tĩ strong. Na tĩmbwe tĩ strong, mami nĩenda ũkũtia na ndeto ĩmwe. Na nĩnataviw'e nĩ father ũmwe. Ve nthia yasyaa. Na nthia ĩno yĩisyaa, vauma Mũmasai akwete kyaũ? Mũkũki. Na kũsisya ngalĩ ĩya, ona mũnyambũ wĩkĩte ata? Ũkĩte. Yĩendee na ũsyaa, mwaki weka ata? Wakana. Nthia ĩno ndyaasisya mũnyambũ, ndyaasisya Mũmasai, na ndyaasisya mwaki. Yo yaendeeie na kwĩka ata? Na kũsyaa. What am I trying to tell you? No matter what comes through in your life, concentrate na kĩla waĩle kwĩka. Endeea na kwĩka ata? Na ũsyaa. Nũndũ kĩendee na ũsyaa, Mũmasai ekya mũkũki, wathi watonya ũla mũnyambũ kyaũ? Kanyw'a. Ti sawa? Mũmasai aũngama, nayo Ngai aete kyaũ? Mbua. Aete mbua, nayo ũla mwaki weka ata? Wavow'a. Nayo nthia yeka ata? Yasyaa. Nthia yasyaa, Mũmasai asya ĩ, nthia ĩno ndĩĩka nũndũ nĩyeka ata? Nthia yeka ata? Nĩtakwatĩanĩa. What is the moral in that story? We need to be focused. It doesn't matter. Focused. Kĩla waĩle kwĩka ĩkanisanĩ, ĩka kyo. Reverend nĩwatũkũlya vava ĩ, yo nthĩ yĩendeea ata? Nthĩ yĩendeea na mũndũ a keep their eyes on the ball. We must be focused where we want to go. As a county, where are we? Where do we come from? Where are we? And where do we want to go? So focus is key. Kelele will always be there. Even in church, you heard your brother saying he wanted to come and fight for his brother. Ambĩsye ũmũkitĩa we o mũnini. Ĩla wavũiwe nĩ ũla mwanake. Ti ũw'o? Na yu ew'a ĩngĩ aithĩnw'a na andũ ĩkanisanĩ, asya nũkwĩka ata? Nũkũka, lakini nũndũ Ngai aĩ kĩvĩlanĩ, he did not need to come because there is a bigger war, there is a bigger God. Na Ngai nĩwe ũkontrolea syĩndũ syonthe sya kyaũ? Sya nthĩ ĩno. Kwoou nyie nĩenda ũmũtũngĩa mũvea na ndyasya, mami, I know you're a pastor, but me, when I lost my husband, nasomie Isaiah 54, nakũlilye Ngai makũlyo maingĩ mũno. Maingĩ vyũ. Namũkũlya, "Ia, we wambe na mũũme akwa nĩkĩ? Na nyie nĩ o mũnini. Ĩ? Waeka mũũme akwa akw'e nĩ cancer nĩkĩ?" I ask him questions. Na naendie navingũa Mbivilia ũu nakũlw'a we, mwene mbisũ, mbisũ nĩkũlasya mũmbi wa mbisũ ũndũ ĩkwĩka ata? Ĩkũmbwa, manya ninye kyaũ? Ninye Ngai, na ninye mũmbi, na ninye mwene syĩndũ kyaũ? Syonthe. Navindya. After 2 days namũkũlya ĩngĩ. Hey, yu ĩ, kwandavye ĩ. I talk to him. I like talking to my God. I like engaging my God. Namũkũlya ĩ, yu kuma yuyu ĩ, twĩka ata? Naendie navingũa Bible, natwaĩwa Isaiah 52 na Isaiah 54. Mũthenya wa mbee nasoma Isaiah 52, nonia mũndũ aumĩte kĩĩmanĩ, ew'ĩte mũyo, nakwa naia Bible nakata. Nũmbelwa, o ila ngũlũ. Na nosa Bible, nasoma. Yu nakũlya Ngai embĩa ĩ, mũndũ aumĩte kĩĩmanĩ, ndyĩsĩ atanĩte, nasoma, naia Bible ũte. Namina mĩthenya ĩlĩ. Neewa, "Ũkĩla." And the voice was very clear. Na yookie kũtũnĩ kũu, "Ũkĩla. Soma Isaia 54." Nasomie, mami natw'ĩka nda. Ambĩa syana syakwa ikembwa syĩ syake, akaitongoeasya, na nĩwe ũkembwe mũũme wakwa. I know you know what I'm talking about. Take key from that, mami. Kĩveva, wĩ ĩũlũ mbee wakwa nũndũ wĩ rev, wĩ pastor. And you know better than me. Twĩkale vau Yesũnĩ, nũndũ vau Yesũnĩ nĩvo ve kĩla kĩndũ. And your church will grow in the mighty name of Jesus. Anau aa mambĩĩisye, mayĩsĩ kana makanisa aa makeka ata? Makaneneva. And what I want to say, I want the church to be given its space. Let the church be given its space. Let the church breathe. Because we have some people who are trying to suffocate the church with different things. Kanisa ipatiwe nafasi, ibreathe. Yeah? Kanisa yao, yo yenyewe inajua vile maisha iko. Na they know where we have come from. And I believe from where we have come from, hata kanisa yenyewe imejipeleka mkutano. Si ndio? Kanisa imejipeleka mkutano. Na hii kanisa kujipeleka mikutano, wameona sasa, kutoka sasa kuendelea, vile wataishi kama kanisa. As we trust you as a church to move this country forward in the mighty name of Jesus. Mumejipeleka mikutano, mumefikiria, and we can see you are taking us in the right direction. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki. I would like to take this opportunity now to welcome, oh, Reverend. Nĩ eva. Ndũke vaa, ndũkambũe. Tyo mwĩsĩ nĩw'aa nthĩ natavw'a. Lakini nakũlw'a ve nini ũla ũkĩte represent Martha Karua, nĩmũnenge o ndatĩka ĩmwe. Ĩĩ, tafadhali, wakili oke anengane rambirambi sya, am I given permission? Thank you. Karibu, karibu wakili. Thank you, fellow mourners, the excellencies present, and the family of the late Reverend Joseph. Bwana asifiwe. Permit me to convey my condolences to the family and to the church as a whole, and equally pass the condolences of Her Excellency Martha Karua. She would have been here with her brother, His Excellency Rigathi Gachagua, her brother, His Excellency Kalonzo Musyoka, and his brother, Eugene Wamalwa. Just 1 minute to answer the question, how does a democracy grow? The democracy grows when you have men and women of